Ɛn walɛ mɛ ci Puɔt Kaŋ cɛ ben, Puɔt Kaŋ ci jɔɔy walɛ mɛ cɛ ben ku cɛ jiök kɛ Monday Puɔt tɛk juey lakin Puɔl puɔ̱ny lakin kärɛ ben kɛ wä cɛ wä duel wal. Tɛt di mɛ Puɔt Kaŋ cɛ ben. Cɛ ben dul ɛn walɛ mɛ. Thank you, thank you, Taban. Walɛ mɛ Puɔt Kaŋ cɛ ben guäth Luɔw. Cɛ ben guäth Luɔw walɛ mɛ ca nööŋ guäth Luɔw. Ci puɔ̱nydɛ cɛ päär kɛ mëë dan ku yɔw duel wal kɛ juɔk ɛ ci wä kärɛ ben. Kɛ mëë cu jɛ, but ci puɔ̱nydɛ cɛ päär, cɛ ben guäth Luɔw walɛ mɛ. Puɔt Kaŋ. Walɛ mɛ cɛ ben guäth Luɔw. Bia palä kä. Cɛ ben guäth Luɔw kɛl ku ram mi kulɛ dɔɔl jɛn ni kɛ thaa 12 cäŋ dee ŋa̱c ɛn wun ni luaŋ a puɔ̱nydɛ alɔŋ, but nyin wärä cɛ ti diɛ päl. Luaŋ ni puɔ̱nydɛ ŋam ni ŋän. Puɔt Kaŋ cɛ ben ɛn walɛ mɛ guäth Luɔw. Ɛn walɛ mɛ, ɛn luk ɛn walɛ mɛ. Ci Duɔ̱ɔ̱p Lam cɛ thuɔ̱k kɛ ruac, cɛ pil, cɛ min ci lar, cɛ lar kɛ li̱w. Kä cɛ ruac bɛ dɔ̱ŋ ca kuɛn tha̱a̱ŋkun kɛ ka̱n jiɛ tha̱a̱ŋkun. Ci Duɔ̱ɔ̱p Lam cɛ ruac, Duɔ̱ɔ̱p Lam cɛ thuɔ̱k kɛ ruacdɛ mëë cɛ kuɛn. Cɛ thuɔ̱k kɛ ruacdɛ mi ŋäcɛ kɛ kui̱ kä mi ci tuɔɔk. Cɛ duunɛ kɛ li̱w, cɛ kuɛn. Ɛn täädi mɛ, min cɛ thuɔ̱k kɛ ruac wä run, cɛ kɛ kuɛn ɛ nyin kɛ diaal. Ca wee run kɛ this week, ɛn nɛ juɔkä mɛmɛ, bikɛ wä dhɔr Gat Machar. Bikɛ wä dhɔr Gat Machar, dhɔr Kiɛɛr ɛn walɛ mɛ mɛ ti kɛ Jubɛ. Ɛn latdä mɛ mɛ ti kɛ Jubɛ ni walɛ biɛ proof kɛ biŋ jɔ thuɔ̱k, biŋ gɔrä kɛ dee fa bi wä thuɔ̱k kɛ ŋa̱c jɛ wä thuɔ̱k. But yɛn ɛ kɔn ca te kä Jubɛ mɛ bä larɛ ɛ thuɔ̱k. Jubɛ dhɔr Kiɛɛr kɛ Jubɛ kɛ liw ca nɔŋ 3,000 dish. Jubɛ ca nɔŋ 3,000 mɛ latdä mɛ a ŋän cuɔr thin kä ŋa̱c jɛ wä thuɔ̱k. Jubɛ ca nɔŋ 3,000. Ɛn 3,000 ca dhɔr Kiɛɛr ca gol, kä ca dhɔr Gat Machar ca gol. Ɛn dhok da̱ŋ rɛw diaal ca kä ga̱ric. Mi guiy jɛ ciɛ wä ji̱n ɛ lar kɛ dɛn tɔaŋ ɛ ciɛ thuɔ̱k wërɛ. Ɛn tädi mɛ kɛn talpundu kɛ wër ɛn Jubɛ, kɛ wër jäli, ɛn kɛ pemi wä dhɔr Kiɛɛri, kɛ pemi wä dhɔr Gat Machari. Dhɔr Gat Machar ca gol, kä dhɔr Kiɛɛr ca gol, ca rɔ ga̱ric, ɛn ga̱rä mɔ lɛ rɔɔdɛ mɔ, kacɛ na ŋa̱c. Kacɛ na ŋa̱c ɛn ni lɛ rɔɔdɛ wä luŋu. Lakin ram min ciɛ lar ŋäc cɛ ŋäc jɔn nɛ dee mi di̱i̱t ca nöŋ mɔ mɔ 3,000. Kä ca wä Gat Machar kɛ Friday. Bɛ kɛ Friday kɛ Monday, between Monday mi bee kɛnɛ Friday mi tan nhiam danɛ bi Gat Machar bɛ wä ruac. First time bi Gat Machar bɛ ruac lap jɛn kä court. First time Gat Machar bɛ ruac ɛ lap jɛn kä court. Kɛn this week mi cɛ Friday mi tan thinɛ, mi cɛ Wednesday kä bɛ la Friday. And Friday, Wednesday bi bɛnɛ kɛnɛ Friday, guɛynɛ jɛ bi Gat Machar bɛ ruac kä court. Bɛ ŋäcdɛ kɛ kui̱ ko̱o̱r mɛ ci kɛ mɛ ca moc accuse bɛ lar ci Duɔ̱ɔ̱p Lam cɛ latdɛ cɛ lar ci mi ŋäcɛ cɛ lar Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ɛn täätdɛ mɛ bɛ ku kä Gat Machar kä dɔ̱ŋ bɛ ku la jɛn guudɛ ɛn ɛ ruac kɛɛliw. So banɛ ku guic ɛn Wednesday, Friday. Ca wen ɛnɛ lawyer ɛ kɛ ɛn judge ni kɛnɛ lawyer ɛ kɛ ŋunä dee kɛ wä dhɔr Gat Machar kɛ Wednesday. Diɛw jɛ ruac bɛ la Friday, lakin dɔ̱ŋ dee la Wednesday bä. Kuɛynɛ Wednesday kɛnɛ Friday. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan in bi Gat Machar bɛ ruac thi̱n. So jɛn gua̱a̱th in bi Gat Machar bɛ ruac thi̱n between Wednesday kɛnɛ Friday. Kuan in da̱rä wä ti kuan kɛ follow banɛ jɛ guic mi ba ruac in ba lar Gat Machar. Kɛ dɔ̱ŋ ca bi no̱o̱ŋ kä media, kɛ dɔ̱ŋ ba no̱o̱ŋ kä media, kɛ dɔ̱ŋ ba na pen wä rɛy kɛ telephone, kɛ dɔ̱ŋ bi na wä rɛy kɛ telephone, ku Gat Machar bɛ wä ruac kɛ ŋäcdɛ. Kɛ riɛk ci tuɔɔk kä Nasir. Banɛ kulɛ guic Gat Machar, cɛrɛ mɛ cɛ lar yɛ kɛ ŋäcdɛ min diɛwä, duŋ 1991. Lakin mɛ cɛ bi la duŋ 1991 mɛ duŋ Nasir ɛ pay tuɔɔk, banɛ jɛ bɛ guic ruac nan in ba lar kɛ Friday kɛ Wednesday. So liɛŋɛ jɛ dee kɛ wäkä jɛ kɛ Wednesday cäŋ kɛ walɛ mɛ kɛ run dee kɛ wäkä jɛ cäŋ ɛn gath inä. Kɛnɛ lawyer kɛnɛ diaal dee kɛ wä jɛ cäŋ dee wä thiec cäŋ kɛ dee wä jiön nɛ ti go̱r kɛ kä ji̱ tin kɛ bin bi wä ruac. So kualɛ kui̱n ba wä guil jɛ ba lär jɛ mɔ ɛn mim. Tanɛ kä guɛy ni kɔn diaal. Kä gaat nuɔrä kɔn in ca yiɛn banɛ kɛ guic ɛn wunɛ nɛ bi Gat Machar bɛ ŋäcdɛ bä lat. Kɛ jɛn nɛ mi ci tuɔɔk ku liɛŋ nɛ ni jɛ kɔn diaal Gat Machar kärɛ mi ruac. kɔn iliŋ ni kɛ ca wee ni ɣee ca wee jɛ ni ciɛ kä ku jiɔ ni ɣee ca ku jiɔ ni ɣee kär ni mär bä raar gat mɛ car kɛ TV. Kär mɛ ruac rɛy luɔw mɛ ben a jiɔ ni nɛ yes yɛn ka yɛn nɛ la ruac ni lɔ yɛrɛ. La wä ni jɛn bi wä liŋ ni jɛn bi ruac ni lɔ yɛrɛ. Kä ni ruac gat mɛ car lakin in this week bi gat mɛ car bɛ ruac. Okay, ci di Jango wen nɛ bɛ la Wednesday bɛ ruac kä court ya. Ŋän ŋa̱cɛ ni ŋa̱cɛ jɛ between Wednesday kɛnɛ Friday ram in ciɛ kuën ŋä. Ram mi tɛrɛ luɔpä lakin cɛ ŋä jɛ between Wednesday kɛnɛ Friday. Banɛ ku guic ɛn mi wee ruac kɛ Wednesday kä ci ku gɔaa kä mi wee ruac kɛ Friday kä ci ku gɔaa kuanɛ guɔ̱rä kɛ ɛn wä nɛnɛ bi thuɔɔp bɛ jɔɔc ɛn wä ɛŋu mi ci rɔ la̱t. Kä ŋäc gat mɛ car kɛ ko Nasir pek wäni ko Nasir thi gat mɛ car thi te thin according to my understanding cäŋ bɛ bɛ ruac bä. But kɛ kui̱ kä wäni nɛ duap dom duap kɛ ji̱ jiran kɛ nɛ kula duap ji̱ kɛ ji̱ ciendun. Cäŋ nɛ ran mɛ yɛ but go̱rɛ gak kɛ ji̱ la dɔp bɛ ji̱ kɛ jiökdu bɛ jiök yak jiök jiök ci ŋut te nɛ mɛ bi na ku nyi mi dan duŋ jiök la tɛr jɛ mi dan ci dee kula duŋ gatdu. Kä raan bä mi go̱r bia nyin la kɔn kueth ni guur kɛ bɛ kueth ni muɔɔr bia kula nyi. So ta ko̱r kɛ lu la duap kɛ ni ji̱. Ram inan go̱r kur bɛ idɔp bɛ idɔp kɛ duɔɔr bɛ kul te gua̱ny nyieeny kɛ yɛ. Duap kɛ nɛ gat mɛ car. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn an dee bi kuën yɛ kɛ jɛn bi ben ŋära lɔŋ kɛ wunɛ nɛ kɛ jɛn kuanɛ guic kɛ jɛn Wednesday kɛnɛ Friday nyin kɔn te kä South Sudan. Kä go̱rɛ muɔc telephone kun kanɛ bɛ kul te gua̱r ruac yɛn in kɔn in nhɔk bia information bia ŋal jɛ kɛ pɛl. Kɛ dɔ̱ŋ di tha̱a̱ŋkun di ŋä leny kɛn di information di ŋal jiɛ kɛn. Kɔn diaal ɛ tɛmɛ nɛ walɛ mɛ wä nhiam. Guɛy inɛ ni Jubɛ guɛy inɛ lɛn mi ba lɛn ɛ gaat kɔn ti kɔn te luaa. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te luaa. Bi gat mɛ car bɛ ku ruay at this time ca ku nhɛ wä bɛ ruay. So organization dɛ ciɛ ta̱a̱ tekɛ IO organization ŋänɛ ba nyiŋkiɛn ku lat kɛn. Mi moc kɛn ka accuse na IO kɛ li̱w kɛ moc kɛn gat mɛ car accuse kɛ bot kɛ gat mɛ car ci na moc talimat. Banɛ jɛ ku bi guic kä ruac nan bi ruac kɛ gat mɛ car yɛn ka nuɔrɛ diaal. Kuanɛ wä yɛn bia jɛ ŋa̱cɛ ni wä kɛ Wednesday kɛ Friday bi gat mɛ car bɛ ruac. A jɛn information in cɛ jiɛ mɔ full information mi ci jiɛ ci duɔp cɛ thuɔk a ruac. Kä thim mi ca accuse kɛ duɔp ca jiɛ duɔp ruac ruac kɛ jɛ kɛ mi cɛ kueŋ diaal ɛ innocent person kɛ innocent ni kɛn. Mani ɛn gua̱n dit ni walɛ run kɛ muɔlɛ kɛ Wednesday kɛnɛ Friday. Banɛ ku guic rɛ juɔk kä mɛmɛ kɛ liw mani juɔk bi banɛ guic lakin Jubɛ. Ɛn walɛ mɛ kɛnɛ thiaŋ ca nɛy ti 3000. Ca kɛ nööŋ rɛy Jubɛ ti tɔ̱ diec ti masalanä. Cɛ rɔ go̱l ɛn Kiir cɛ rɔ go̱l rɛc kɛ na kä cɛ dhɔr gat rɛ mɛ car cɛ nyɔk go̱l kɛ jɛ kɛɛl. So kɛnɛ thi̱n ɛn garä. Ma ji̱n a di wi̱c a ji̱ ram ɔ ɛ kɛn talpondu. Bi yuar kɛ nɛ kɔn ti kɔn ti te kä South Sudan bikɛ thiec kɛ ɣöö mɛ go̱l Jubɛ mɔ ŋu. Kɔn Jubɛ thaban ca nyin kɛ ca la ŋa̱c kɛ la wä na pär kɛ ci duɔ tuɔ. La wä na pär kɛ ci duɔ tuɔ. A jɛ nan te thi̱n nɔnɔ. Ŋot ɛ go̱l nɛ jɛ. Go̱r nɛ jɛ ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ rɛ Jubɛ. Mɛ cɛ dee nɔŋɔ ca wä dee mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ca wä nɔŋ kä Tɛrkɛ kɛ ca nɔŋ kä Bar Kadhal. Ɛ la ba golɛk mi di̱i̱t ma gaat a golɛk ti ŋuan ti kɔn te kä Tɛrkɛ kɛ ca kɛ nɔŋ rɛc. Kä ca nɛy ti ŋuan ca kɛ nööŋ kä Bar Kadhal plus gaat nuɔ̱t ti nööŋ kä Bentiu. So nɛy tɔ ca kɛ nööŋ go̱rɛ wun nɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn wun nɛ ɛŋu mi lɛ rɔ kä Jubɛ. Ciɛ yɛn ni kɔ la nhɔac jɛ wä bia ŋa̱c ɛn wä ŋu mi lɛ rɔ. Please dhɔanɛ kɛ go̱rɛ walɛ mɛ kɛnɛ run mɛ tɛ mi go̱r kɛn tuɔɔdɛ kɛn. Ɛ kɛ gar mɛ ca rɔ ruac go̱rɛ wä banɛ jɛ ŋa̱c. Kä ma mɛ ba tuɔɔk kɛn ci gar mɛ ca rɔ jɔ ruac go̱rɛ wä banɛ ŋa̱c. Yɛn ɛ ri kɔn in tɔ ji̱ IO bä ɛ wuɔthkun ci te piny. Kuanɛ jɛ follow gɔaa ko canɛ mɔ dee mɔ bɛ tuɔɔk ja̱ŋ ɔ canɛ jɛ ŋäc ko ja̱ŋ. Ɛ ram ɛ gua̱n tuɔɔknɛ. Ja̱ŋ ɛ ram ɛ gua̱n tuɔɔknɛ la tuɔɔk mɛ cɛ ŋa̱c nɛ ni rɛ gɔaa te ri pany bɛ duɔ̱ɔ̱k tuɔɔk. Ɛn ɛ go̱rɛ ɣöö bɛ tuɔɔk te ri pany ɔ kɛ gar mɛ car ni ruac ɔ kɛ mɛ go̱rɛ bɛ tuɔɔk mi gar mɛ car ruac ɔ. Kanɛ jɛ nɛ ŋa̱c. Kä kɔn bɛ cuɔn bi surprise kɛ wä mɛ wee tekɛ mɛ tuɔɔ mɛ lɛl kɛ kɛn ɛ ŋumɛ dee mɛ lɛl kɛn ɛ. Ɛ plan mɛ ca lanɛ wänɛ kɛn ɛ wä ba gar mɛ car bi nhɔr ruac bä ɛ plan. So kɔn cuɔn ɛ raan cuɔn ɛ jɛ kua assume ɛ gɔaa kä cuɔn ɛ jɛ assume ɛ jiɛk ɛn dee cɛ deploy mɔ 3000 ɔ. Cuɔn ɛ jɛ assume mɔ cɛ deploy ɔ gɔaa ɛ kɛ mɔ cɛ deploy ɔ ɛ jiɛk cuɔn ɛ jɛ assume nɔ. So kuanɛ jɛ go̱r ɛn wunɛ nɛ banɛ guic ni jɛ ŋu la riɛk ɔ. So jɛn in ben raar cɛ bi jɛny alɔŋ cɛ mi cɛ ŋa̱c ɛn wä cɛ juɔŋ ɛn. I'm not feeling well. Kä ca ruac alɔŋ kä telephone. So yɛn ɛ kä diaal a duec yɛn tɔ tɛth lɔcdä kɛ yɛ. Ɛn ram mi la yɔr ŋä kä cäŋ kä telephone du käp. Tɛth lɔcdä kɛ ji̱. Nɛ wi̱c ci ŋä yɔr kä mi ci nɛn ci yɔr bä la tɛth lɔcdä. Nyiɛ marä diaal kä dämarä diaal. Tɛth lɔcdä kɛ yɛ. Ma ka̱n ruac kɛ yɛ, bä ruac kɛ yɛ. Cɛ lon lo̱w ni ruacdun. Thi ruac ram mi lo̱w. Yɛn ɛ kä thi ruac ram mi lo̱w. Thilɛ ruac ram mi lo̱w kä yɛ. Nhɔk yɛ yɛ diaal. Nhɔk ruacdun. Thilɛ ruac ram mi lo̱w kä yɛn diaal. Min dee lar yɛ ɛ jɛ nɔnɔ. Bä jiɔni yɛ ŋuɔ̱tdɛ. Wä bä ruac kɛ 30 minutes, 15 minutes, bä ruac kɛ 30 minutes is fine, but more than 30 minutes cakɛ bi luäŋ. Ku ŋuakä mi cɛ lɛl nɛnɛ lɔŋ, bɛ jɛ kä mi cɛ naŋ nhial lɔŋ nɛ bɛ jɛ. So I cannot hold it for many. La ta kursi kɛnɛ cäŋ gärä. La gärä ŋän kɛ guamɛ tɔt nɛ wɛrɛ lɛtɛ define sometime, it become too difficult sometime, but kuɔ jɛ kɛ wu raan mɛ gui rɔɔdu wu thilɛ option la dhim bi mi luäŋ kɛ lɛn bi ɛ lat. Bä jiɔni yɛ thilɛ riɛ ŋuɔ̱tdɛ, mi yiëë kä gɔaa, I'm okay. Cä bi jiɔni yɛ nɛnɛ, lɔcdun ci jiɛth kä ɣöö dɔ̱ŋ, kä ri ti la tuɔɔc ni raa la tɛɛrɛ kɔn tɛn ni ti ŋuan ti a tɔ̱ɔ̱c te di pany ti lɛl ŋuan ŋän kä kɛ. Jɛn ni ti a tɔ̱ɔ̱c yɛn te di pany ti ni raan ti jiɛn luäŋ. Pal ni kɛ kui̱diɛn bä kä pal ni kɛ kui̱ gaan manɛ kɔn tekɛ ri. So what I was telling you, I'm not feeling well, Mary. I'm still, ca ruac alɔŋ. Cɛ telephone du cɛ jiɛ ci lɔ ɛ tɛth alɔŋ kɛ ji̱ Mary. Ci ŋä yɔrä kɛ telephone du cɛ jiɛ. Amanɛ nyɛ tuɔɔc cɛ mess cɛ dir nä kun cɛ kɛ jiɛ nyɛ marä. Cɛ dir nä kun cɛ kɛ jiɛ. Cɛ kolä kun cɛ kɛ jiɛ ba thilɛ gua̱a̱ luɔc ɛn kɛ. Ɛn kualɛ bä bä raa lat ɛn mëëdan ɛ cä lat kɛn mi naan mɔ duŋ na diaal mi kun a kɔn na diaal tekɛ li̱p ba lar nɛ dɛn tɔaŋ kä ba lar nɛ kä tɔaŋ dee ku liŋ ni kä jɔwdä bä. Raa ŋa̱c mɔ cä ruac ɛlɔŋ a bä jɔwdä la gɛɛrɛ jɛ. So I'm still suffering a little bit, but ɛ jɛn tëk. So lɔcdun ci jiɛth, I'm still yiëë kä tëk kä gɔw nyin kä so thilɛ mi jiɛ. But ɛ wä bɛc duɔɔr la bɛc duɔɔr. So yeah, thank you so much. Thank you. Thank you, Taidor. Thank you so much. Again, ta̱a̱ dee nɔnɔ, so cä bi jiɔni yɛn nɛ, cɛ hiɛl kɔ ŋän yɛn ji̱n kä cakɛ lat kɛn diaal kä social media dee bi lan kɛ ŋän, ci mɛ kɛ dee rɔ wä thur duel wal kɛ dee rɔ wä thur nɔ cɛn kɛn. It doesn't make sense to me. Ɛn wä bi rɔ wä thur duel wal kɛ bi rɔ du thur ti nɛnɛ kɛ nɔnɔ cakɛ lat nhɔk. Kɛ bi rɔ thur bä bi lar jɛ yɛ cuɔc bia ŋa̱c bä ni ruacdä ɛn wä nɛnɛ la dɛn dɛn. He mean it. Ɛ wee ci na jiön nɛ bɛc puɔ̱ny cäŋ ya i̱ thiee raan ko̱r adiɛn dɔ̱ŋ cäŋ bi cop kɛ telephone dɔ̱ŋ bɛ nɛn ni jɛ kɛ wee dɛŋ. Tɛkɛ mi tɔt mi ŋɔ̱ŋ jɛ lakin cɛ wee nɛ mi lat ni jɛ wee nɛ gal lɛ tɛkɛ mi go̱o̱r mi ba la nɔ jo̱o̱r ni yɛ. Lat ni yɛ ŋän mi ka ruac ɛlɔ̱ŋ cɛ lun ni wee lo̱k ni ruac. Kä mi ka telephone kun käp cɛ lun ka telephone kun käp tɛ mi lo̱k ni jɛ tɛ ni kɛ mi tɔt mi ci lɛ wä gɔaa kui̱dä mɛ ta̱a̱ thi̱n cɛ kui̱dun. Kä cɛ financial problem bɛ jɔ go̱o̱r ni financial, no, no, it's not. Cɛ financial, just bɛ ni puɔ̱ny la buɔt kɛ ci puɔ̱ran bɛ kä cɛ jɔk duŋ jɔk mi ciɛ käp ni ŋä ma jɔk ma kɛn jɔak ni ka kuɛ naath mi cɛrɛ kɛ diabetes kɛ cɛrɛ kɛ high blood pressure kɛ cɛrɛ kɛ any jɔk kä jɔak ti di̱t kɔn dee jɔk ni yɛ puɔ̱ny dee cɛ muc kɛ jɔk ŋän bä nan kɛ social, but puɔ̱ny ni thilɛ jɔk just ɛ dirɛ ni jɛn accident ni ci tuɔɔk ŋuɔk ni jɛn wänɛ mɛ. Accident ŋuɔk thilɛ mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk. So kɛn jɔk ɛ bɛcɛ kä tɔt, but thilɛ mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk ma jɔk kɛ ma juey ca wä thɛm puɔ̱ny kä ca thɛm ma high blood ca kä thɛm kɛn diaal gɔw kɛ. I'm okay. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Puɔ̱ny mi mɔ puɔ̱ny thilɛ mushkila. Riɛm thilɛ mushkila. Tɔ kiɛn gɔw kɛ. So there is nothing at all. So min tene jɛn thin jɛn accident kɛnɛ bay ŋuadä a jɛ rin din jɛn cɛn ki bi lɛl jɛn tete pany ni tete pany. Bɛ jɛ lɔŋ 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 lɔŋ. Ma ci bi lɛl jɛn bɛ jɛ ci bi luɔŋ piny ni bɛ jɛ la tɛ mi la kuŋ thin nɛ nɛ jɔ wä nɛ mɛ nɛ mɛ ci bi rɛ tɔa yɛ. So jɛn kula tɔy kɛ ŋa so ko kɛn cu tɔy lɔrɔ without no. Ma kadɛ mi na la kueŋ kɛ jɔw ni jɛn ɛŋä cɛ jɛn ɛŋä tɛ cäŋ so. But cɛ ben guäth thor biɛl tɛ pa̱ny cɛ cuuc bä kɛ nyuur bä tɛ di pa̱ny derɛ wi̱i̱ ni nyin kɛ cɛ cuuc kɛ nyuur tɛ pa̱ny. Lɛ la tɛn ŋän tɔy tar lɛ la ŋuan jɛn mɛ tɔy. So thilɛ rɛ nyɛrɛ iman thil la luɔ̱ŋ ŋä bɛ kɛ la wun ŋä wal bɛ ŋä jɔ you forget your medicine. Bɛ jɔ ya I will take them. So iman thil cäŋ la luɔ̱ŋ ŋä mɛ jɔ noŋ nyɛ piu bɛ ŋä la wun noŋ piu. Bɛ ŋä jɔ daddy, what do you want? I can make a food for you. Cäŋ mi cɛ kuäär luɔ̱ŋ kɛ lɛn ba i̱ man cɛ kuäär luɔ̱ŋ kɛ lɛn ba la jiök I can make a food for you. Bä dhɔl ku cɔl ɛ nɔŋ ɛ lɛ thol ɛŋä mɛn, thol ɛŋä mɛn. So I'm okay. Yeah, thilɛ riɛk. I'm okay. So nyadun ni thin, lɛ rɛy nyin kɛ gar mi tɔt, but bi Kuoth a puth. Luɔ̱ŋ ti lɛn kɛ lɛn. So bä jiön yɛn ɛn ma ka talpon kun käp cɛ lon ɣöö lo̱o̱n yɛ, cɛ lon ɣöö lo̱o̱n talpon kun ɣöö ruac, cä jɛ luɔ̱ŋ jɛ cɛ jɔwrɛ wek ɣöö piny derɛ pa̱ny cä ruac cä jɛ la luaŋ ɛlɔ̱ŋ. So baba la ni yɛ ɣöö Puot Kaŋ jathin mal puɔ̱nydɛ, cɛ ben kä kɔɔt, kä baba jiön yɛ wut cual Duɔp Lam cɛ thuɔk ɛ ruac. Baba jiön yɛ kɛ Wednesday kɛnɛ Friday guic ni jɛ bi gua̱ndi̱t ni Gat Macar bɛ ruac. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. So bä ner yɛn diaal bä jiɔni yɛ thank you. Ram mi ci ŋä mi gui yɛ bä ji̱ ram la jɛn kä voice message la liɛŋ kä voice message. Mi ca ŋä jɛ kä voice message ram la ba yɛ bɛ lɛp bä samanä kä kui̱ gi̱th and then bä liŋ. So, but ruac jɛ na nɛ wɛrɛ mɛ nɛ bɛ jɛ nɛ ŋuɔkɛ mɛ nɛ, I don't know what's wrong, but it's fine. But ɛ gua, jɛ dee lar yɛn nɔnɔ. Cɛ loŋ ni yɛ, cɛ loŋ ni kap telephone kun. It's just thing are not really well in my side.